Loom House Remir Weaving Center asai hem kimi kangpupon. Asam angkang pialong dengue akiso kelong apai kebat bom sonsi ang tekeklang. Kidamtang preni pain koi arni 21 number Borjan ardo dilai get PWD inspection banglo adu Karbi Farmer Association pen patirpi ponsi Loom House Remir Weaving Center asai hem kimi kangpupon. Labangso amai long nang chitong dun aluhi aman pen Madhuram Lekthe EM KAC Handloom and Textile Borjan VDC Chairman Sonaram Singna Lapen BLCC Chairman Bogajan LA Mongol Singh Hanse Central Committee President Mohan Beg CC Secretary Amarjit Timu Khanmoni Teron Dilai Karbi Farmer Association President Secretary Dilai Karbi Farmer Association Jiten Phangcho Birdarson Milik Junior Assistant Handloom Textile Department Kolom Singh Terang Demonstration Handloom and Textile Department Atum Anchitong Dunsi Mai RD Pen Pidun Bangso asai hem kimi lak EM ahin pen si honjeng ki arsitame ingtip ponlo Dilai pen Sarkari Tiron Report News 18 Difu alang li nang rap dun po pulo ning nang bathi dun piklo la pen kirap jia son sitame alang tum phon la pen ting la pen nona mat ke kali postame alang tum muning alom bang ke hem la kadok we an sita nang pik po pulo la sining rong piklo ninga klong pen alang phan sitame churu par piklo Ilitum charju sina dengue kopia kisolo Dengue polote ison achitim aphansi pudam nang kokpo athe dengue achitim jongsi munit abi chongsi plong polote hala bangso amunit aphan kiso po unlok the tangte chitim pen ilitum osono chipa jokpo hemelong langbung langplek kipachiti bok paveden nangji hemelong kachipang thir pen kedo kinang sot Arni kang sam apor phe e kalite hijung ame kar ut lapen ajo apor mekejang apor hot kai keta chitim alang chihing verno polote chitim pen ilitum asapso chipahilu thekpo chitim ke check pen ka phere meme akiso mate dengue akiso pen chipajok dun amang kinang sot binong manja pen kiron hanse report news 18 difu